Reit, a dyma'r Archeolошки muzei na Repублika Sefernna Macedonia, felly Amgueddfa Genedlaethol, sy'n debyg I ni, jyst bod wedi cael adeiladu 100 mlynedd yn hwyrach. A ar hyd ochr bont, mae 'da ni cofebe, mae'r bont yma mewn fideo pasio ieten gan Capital T, rapiwr o Albania, sy'n gan dda iawn. A chi'n gweld y brif sgwar fyna. Mae cofebe fan hyn I bobl sydd wedi chwarae rhan yn hanes Macedonia fel cenedl, ond hefyd y tiriogaeth Macedonia cyn hynny. A'r adeiladau newydd, sydd ddim yn newydd, newydd sydd fod edrych yn hen. Chi'n gweld lle mae pobl yn dechrau hwyl am ben y ddinas. Mae 'da chi llong fan hyn. Does gan Macedonia ddim arfordir. Mae'n hollol di rannu o fewn y tir. Felly mae'n bach yn wirion. Mae'r afon yn isel nawr, achos wrth gwrs mae'n dal yn haf. Mae'n dal yn boeth iawn, mae'n hyfryd y 25 gradd yma. Ond dyma'r Amgueddfa Genedlaethol a gyda cofebe ar hyd y bont I pobl mawr Macedonia. A dyna'r prif sgwar. Eto, fod edrych fel Vienna neu Paris, ond mae gyd I cael ei adeiladu yn 20 mlynedd diwetha ar ôl y daeargryn gafon nhw yn y 60au. Yna'r castell Macedonia, hen castell go iawn. A chi'n gweld graffiti fyna mewn Albaneg, felly tref dinas Cerdded ydi Macedonia, ond mae'n ffilmio, mae'n meistrefi i'r gorllewin, mae lot o Albaniad yn byw, mae 20% o bobl Macedonia yn Albaniad.